þetta er vist Gypsy Queen og mér langar eða bara afsaka þetta áður en ég les þetta af því að hérna af því að maður ræðir stundum við hugsunum sína. Í skjóli ruslsins situr hún sólbarinn, kjóllinn rifinn og sjalið illa farinn. Hún tegir sig betlandi til mín. Augun græn, hári svart, Gypsy Queen, það er klárt. Óþolandi letu augur sem ég helst vil ekki sjá, skil ekki þetta manna fár. Lifa lífi betlandi, skítur hræstnari. Fast ég held veski mitt og fylít hennar farteski. Á teppin liggur mannfjandi, já fingra langur amskoti. Vafin kroppur teppi bleikt, sofandi liggur barnið eitt. Í skugga ruslsins með fíluna vafin, líktuðu mæðgurnar af manna svaði. Systra lag og samheldi slæsnuðu mína samkynd, orðum hreyti, fyrirlitninguna beiti á sakru slítið ungviðið. Sofandi lá það í ófriði, augun ögn opinn líkt og hráviði. Ég beigði mig niður í óþyra líkt og horfði beint inn í sorgmætið. Anskotas helvískur letingin var storkari örlagsins. Kampavíni kókið og geitaosturinn, rándir að selipið hafði kysst mína kinn, en það var Gypsy Queen sem vafði á mig fylskinn.